أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائد دربنا ومعلمنا محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صلي وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعلنا من عبادك الفائزين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم من الوقوع في ذلك معاشر المسلمين والمسلمات ها هو شهر رمضان قد ولى وودعنا والسؤال الذي ينبغي أن يتساءله كل واحد منا ماذا تعلمنا من رمضان؟ ماذا استفدنا من هذا الشهر المبارك الفضيل؟ لعل وعسى
كل واحد منا يعلم هنا أن هذا الشهر المبارك هو شهر الرحمة والمغفرة والجود والإحسان والقيام والصيام بطبيعة الحال وتلاوة القرآن وما إلى هنالك من الأعمال الصالحة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا جميعا وألا يجعل أحدا منا من المحرومين. ولكن ربما العتق والعفو من الله تبارك وتعالى هو ذروة ما يصل إليه العبد عند انتهاء شهر رمضان. اللهم اعتق رقابنا من النار واعف عنا فإنك تحب العفو. العتق أيها الإخوة الأعزاء بمعنى أن يتحرر الإنسان، أن يتحرر من عقاب الله تبارك وتعالى، وأن يكون حراً من عقوبة السجن في النار عياذاً بالله. بعد شهر رمضان يصبح العبد التقي النقي حراً، اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين، حراً من عقاب الله، حراً من سجن نار جهنم عياذاً بالله. لماذا؟ لأن العبد في شهر رمضان استطاع بفضل من الله تبارك وتعالى ومنه أن يتحرر من شهواته، استطاع أن يتحرر من أهوائه، تحرر من شهوتي البطن والفرج، أصبح بذلك حراً عابداً لله تبارك وتعالى لا لأحد سواه، وبذلك كان الجزاء من جنس العمل. إن تحررت من شهواتك حررك الله تبارك وتعالى من نار جهنم، اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. لأن الله تبارك وتعالى يقول في القرآن الكريم: وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. ومن هنا وجب على العبد الذي تفطن لما تحصل من حصيلة هذا الشهر الكريم، ما وصل إليه من مقام رفيع عند الله تبارك وتعالى، عليه أن يحافظ على ذلك، عليه أن يحافظ على هذا النقاء. ما دمت أصبحت طاهرا مطهرا نقيا زكيا من آثار الذنوب والسيئات، عليك أن تحافظ على هذا النقاء. بما ستحافظ عليه؟ بأن تستقيم على الطريقة، بأن تستقيم على الشريعة، بأن تستقيم على منهج القرآن وسنة نبينا العدنان صلى الله عليه وسلم، وألا تحيد يمنة أو يسرة، وإنما عليك أن تستقيم واسمع البشرى التي يبشرك الله تبارك وتعالى بها إذا ما استقمت على الطريقة. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة، متى؟ عند لحظة الفراق، عند لحظة النزع، عندما يأتيك ملك الموت. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها في الجنة ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين
ولكم فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين كل ما تتمنى تجده عند الله تبارك وتعالى بسبب ماذا؟ بسبب استقامتك على الطريقة، بسبب استقامتك على ما كنت عليه في شهر رمضان. لقد تحررت دم حرا، دم حرا بعد شهر رمضان، ولا تستجيب لنزعات الشيطان ولنزعات الشهوات التي ربما يعني تطالبك باقتحام السيئات والذنوب، وتستجيب للشهوات وأهوائك. لا، كن حرا أيها العبد، كن عبدا لله فقط، لا لنفسك، لا لشهوتك، لا لهوائك، ولا لنزعات الشيطان، لأن الشيطان الآن لم يعد مصفدا كما كان في شهر رمضان، ولسوف يجتهد أشد الاجتهاد ليغويك، ليخرجك عن هذا النقاء، ويلوثك بنجاسات الذنوب والمعاصي. عفاني الله وإياكم من ذلك. فلذلك العبد الفطن الكيس الذكي النقي التقي هو الذي يغتنم حصيلة شهر رمضان، ليستمر بعد شهر رمضان على عبودية الله تبارك وتعالى وعلى العبادة. جعلني الله وإياكم منهم، آمين يا رب العالمين. Mes frères et sœurs, serviteurs de Dieu, le mois du Ramadan s'est clôturé. Et la question qui se pose immédiatement après la fin du mois du Ramadan, c'est qu'avons-nous retenu des enseignements de cette école du mois du Ramadan ? Avons-nous appris quelque chose ? J'en doute pas. Que nous avons appris énormément de choses. Que de nouvelles perspectives se sont ouvertes devant nos yeux. Cependant, ce qui semble intéressant de retenir, c'est que le summum de ce que cherche à atteindre le serviteur de Dieu durant le mois du Ramadan, c'est bien évidemment de se faire pardonner tous ses péchés et d'obtenir la pureté originelle avec laquelle il est venu au monde, à savoir une pureté sans faille, une pureté sans nuisance, sans souillure. Et cette pureté originelle avec laquelle nous venons au monde, c'est-à-dire sans aucune trace de péché. Et il y a aussi également ce qu'on appelle la libération, ou en d'autres termes, la liberté. Être libre de toute poursuite le jour du jugement dernier. Être acquitté. Être dans la clémence divine. Et qu'Allah tabaraka wa ta'ala ne tiendra pas compte des erreurs du passé parce que celles-ci sont désormais effacées. Il y a ceux qui cherchent à se faire pardonner leurs péchés. Et le pardon peut être simplement le fait de couvrir et de ne pas être dévoilé devant autrui. C'est une dimension du pardon qui est très bien et très avancé. Cependant, la dimension supérieure, c'est que Dieu, subhanahu wa ta'ala, exalté soit-il, efface toute marque et toute trace de péché, de telle sorte que tes registres, tes feuillets soient blancs comme neige, qui ne portent plus aucune trace de cette faute et de ces péchés qui sont passés. Mais il y a encore un niveau supérieur. Il y a ceux qui cherchent à atteindre ce niveau d'effacement, le niveau supérieur. Eh bien, c'est non seulement de solliciter l'indulgence, la clémence divine, de telle sorte à ce qu'il efface ses péchés, mais plus encore, c'est de transformer ses péchés en bonne action. Et là, non seulement tu repars avec les pages
de tes registres et de tes fautes à zéro, mais plus encore avec un capital d'ores et déjà acquis, puisque tes mauvaises actions ont été transformées en bonnes actions. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Et ça, c'est la douceur de notre foi. Ça, c'est la beauté de notre islam. Comme le dit Allah tabaraka wa ta'ala dans le Coran al-Karim, وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ. Ceux qui n'invoquent personne, aucune divinité en dehors de Dieu, ceux qui n'attendent nullement et aucunement à la vie d'autrui, aucun homicide volontaire, et ceux qui s'éloignent de l'adultère ou de la fornication. Cela, Allah tabaraka wa ta'ala, eh bien, nous dit qu'ils font partie des serviteurs du tout miséricordieux. Et ceux qui s'adonnent à ce genre de pratique, le shirk, la pire des injustices, la pire des désobéissances à Allah et le pire des péchés, il n'existe pas pire que ce péché. Nas'alullah as-salama wa al-afiyah. Ceux qui s'adonnent au polythéisme, à l'associationnisme, au shirk, ceux qui attendent à la vie d'autrui et qui font couler injustement le sang d'une personne ou de plusieurs personnes, et ceux qui s'adonnent à ce grave péché qu'est la fornication ou l'adultère, que l'on soit marié ou non, c'est un très, très grave péché. Certains pensent que ne pas être marié pourrait légitimer quelque part cette désobéissance à Allah, tabaraka wa ta'ala. Non. Allah tabaraka wa ta'ala qualifie de zina l'adultère et la fornication, que tu sois marié ou non. C'est très grave. Eh bien, ceux qui s'adonnent à ce genre, ces trois péchés-là, ceux-là seront soumis à un terrible châtiment le jour du jugement dernier. Nas'alullah as-salama wa al-afiya. Cependant, ces personnes-là qui regrettent leurs fautes, qui reviennent vers Dieu, sont-ils condamnés? Non. Ce n'est pas fini pour eux. Il y a une chance de se racheter, à condition de revenir, de se repentir et d'œuvrer dans le bien, comme le dit Allah tabaraka wa ta'ala. Et que va faire Allah subhanahu wa ta'ala à ces personnes? Non seulement il va leur pardonner leurs péchés, mais en plus de cela, il va transformer leurs péchés en bonnes actions. Le mois du Ramadan est l'occasion, c'est le tremplin rêvé pour prendre de bonnes résolutions et se dire, tous les péchés que j'ai faits dans le passé, je m'arrête là. Je n'ai plus le temps de m'adonner à ce genre de distraction qui corrompt mon cœur et qui finalement va souiller toute la pureté que j'ai acquise et obtenue durant le mois du Ramadan. Tu t'es affranchi du feu de l'enfer. Reste libre, libre de ces tentations, libre de tes pulsions, libre de tes passions, libre de ta propre personne. Il faut devenir être libre afin d'être un véritable serviteur de Dieu. Le serviteur de Dieu, c'est celui qui s'est affranchi de toutes sortes de servitudes diverses et variées et ne s'est adonné qu'à l'adoration exclusive du Seigneur en un pur monothéisme, sans associer ni tes pulsions, ni tes passions, ni tes ardeurs. Tu as su durant ce mois du Ramadan maîtriser la concupiscence qui animait, qui enflammait ton être. Aujourd'hui, tu t'es prouvé à toi-même que tu es capable de te maîtriser par la grâce d'Allah, tabaraka wa ta'ala. Ne donne pas libre cours à ta passion. Ne donne pas libre cours à tes envies, à tes désirs, surtout ceux qui te conduisent à la désobéissance d'Allah, tabaraka wa ta'ala. Libère-toi, sois un homme, une femme libre. Certains pensent que la liberté, c'est de pouvoir s'adonner et assouvir chacun de ses désirs. Ce n'est pas ça la liberté. La liberté, c'est la maîtrise de soi, la maîtrise de ses pulsions, de ses passions, de ses envies, de ses ardeurs, la maîtrise de la concupiscence, la maîtrise de la désobéissance. Car le mois du Ramadan nous a appris que le musulman devait être endurant. Endurant dans l'adoration d'Allah, endurant face aux tentations, face aux plaisirs, aux désirs, et endurant face au destin, aux épreuves de la vie. C'est cette endurance qu'il faut retenir afin de devenir un serviteur qui est libre de telle sorte à s'adonner et de donner toute sa servitude
au Seigneur créateur, Allah subhanahu wa ta'ala. Il faut retenir de ce mois du Ramadan que c'est un mois qui nous sert à nous affranchir de nos addictions. Certains se sont mis à arrêter à consommer des drogues pendant le mois du Ramadan et peut-être un peu avant. Tu t'es montré à toi-même que cette addiction, tu es capable de t'en affranchir et de t'en libérer. Certains se sont arrêtés de commettre des péchés, de boire de l'alcool. Ces addictions, en fait, qui tuent, qui anéantissent chacune de tes bonnes actions et qui vont finalement brûler tes bonnes actions, de telle sorte que tu ne retrouveras pas le fruit de ces bonnes actions, car elles vont être vite rattrapées par des mauvaises. Et le poids de la balance déterminera le sort eschatologique et la destinée de chacun, comme vous le savez. Si ce sont les bonnes actions qui l'emportent, eh bien, tu es un bienheureux. Mais si au contraire, ce sont les mauvaises actions qui l'emportent, il ne faudra s'en prendre qu'à soi-même, car Allah n'est pas injuste. Allah ne commet pas même l'once d'une injustice, pas même le poids d'un atome d'une injustice. Ceux qui commettent des injustices le font contre leur propre sort, contre leur propre personne. Tu t'es affranchi du feu de l'enfer, maintiens cette pureté, maintiens cette sainteté, maintiens cette liberté. Libère-toi de tes addictions, libère-toi de tes mauvaises fréquentations, libère-toi de tout ce qui pourrait te conduire vers la colère d'Allah, tabaraka wa ta'ala, qu'Allah fasse de nous des êtres libres et qui s'adonnent en toute conscience, en toute âme et conscience à l'adoration et qui rendent le culte exclusif à Allah, tabaraka wa ta'ala. Wa aqulu qawli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, fa astaghfiru innahu huwal ghafur. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد إخوة الإيمان أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى فإن الله يحب المتقين. Mes frères et sœurs en islam, maintenons cette taqwa qui a été obtenue pendant le mois du Ramadan, après le mois du Ramadan, et ceux qui se maintiennent dans l'adoration d'Allah tabaraka wa ta'ala, pas forcément avec la même intensité qu'il y a eu pendant le mois du Ramadan, mais ceux qui se maintiennent, qui restent réguliers dans leur pratique, eh bien, ceux-là seront les plus heureux des êtres humains le jour de la résurrection. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Il faut se rappeler une chose. Si on s'écarte des graves péchés, les petits péchés vont être pardonnés par Allah tabaraka wa ta'ala. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, nukaffir ankum sayyi'atikum. Si vous vous éloignez des graves péchés, les petits péchés seront pardonnés. Le fait de s'écarter des graves péchés, comme le fait de boire de l'alcool, de consommer des drogues, de la fornication, le vol, le riba, et tous ces péchés en fait qui sont des péchés capitaux et graves en islam, le fait d'être mauvais envers ses parents, uquq al-walidain, leur désobéir, tout ceci sont des graves péchés. Écarte-toi de ces graves péchés et ne te préoccupe pas trop, entre guillemets, des petits péchés, des péchés véniels, car Allah tabaraka wa ta'ala les effacera. Fais l'effort sur les graves péchés, les petits seront débarrassés. Fais l'effort sur tes devoirs envers ton Créateur, tes devoirs envers les créatures de Dieu, c'est-à-dire tes parents, tes enfants, tes proches, ton épouse, toi ma sœur, ton époux, tes frères, tes sœurs, ta famille. Remplis tes devoirs vis-à-vis de ton prochain, vis-à-vis de ton voisin. Respecte scrupuleusement les limites, les frontières fixées par Allah tabaraka wa ta'ala. Même si tu ne t'adonnes pas en réalité à beaucoup
de pratique surérogatoire, le fait de respecter scrupuleusement ses devoirs, est déjà une marque d'attention très élevée auprès d'Allah tabaraka wa ta'ala. C'est une marque distinctive, car le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit à un homme qui a dit « Que dois-je faire, Seigneur? Quels sont mes devoirs ?» Il lui a dit « Fais tes 5 prières. Y a-t-il autre chose ?» Il dit « Non, sauf si tu veux rajouter de ton propre chef, de ta propre initiative, sur la base du bénévolat, c'est possible. Y a-t-il autre chose ? Oui, tu dois jeûner un mois du Ramadan. Dois-je jeûner autre chose ? Non, sauf si tu veux le faire sur la base de ton bénévolat, de ta propre initiative. Ce n'est pas une obligation. » L'homme a dit « Par Dieu, je ne rajouterai rien du tout à cela. Je ne rajouterai rien du tout à cela. » Et il s'en est allé. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit « Aflah in sadaq ». Il a réussi, il a atteint le succès et la réussite s'il dit vrai. S'il dit vrai, s'il respecte scrupuleusement ses devoirs, eh bien celui-ci aura atteint la réussite auprès d'Allah tabaraka wa ta'ala. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Mais bien évidemment, la voix du prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est d'embellir tes obligations, ta prière, par quelques prières surérogatoires, par quelques prières nocturnes, embellir ton jeûne obligatoire par des jeûnes surérogatoires. Et vous le savez, nous sommes entrés dans le mois de Shawwal et le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a vivement recommandé de jeûner 6 jours afin de compléter l'année. Car un mois plus 6 jours, ça représente une année complète de récompense, une année complète de jeûne. Ne vous privez pas de cette belle récompense si vous en avez la force et la capacité de le faire. Et Allah ne néglige aucune bonne action parmi les actions de ses serviteurs. Qu'Allah nous aide à y parvenir. Amin ya Rabbil Alamin. Mes frères et sœurs en islam, nous avons appris récemment le décès de l'épouse de l'Hajj Mustafa Zubayri, qui, comme vous le savez, est le gardien de cette mosquée depuis des années maintenant, depuis l'ouverture de cette mosquée. Il n'a de cesse de se rendre dans cette mosquée pour y ouvrir les portes et attendre jusqu'au dernier des fidèles pour fermer la porte de cette mosquée. Son épouse a rejoint le Créateur, nous appartenons à Allah et c'est à lui que nous devons retourner. Nous implorons notre Seigneur d'accorder une immense miséricorde à cette épouse, de lui pardonner, de l'élever en degré, de l'accepter au nombre des martyrs, car elle est morte d'une maladie de l'intérieur. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, parmi les martyrs, il y a le mabtoun, c'est-à-dire celui qui est mort d'une maladie de l'intérieur du ventre ou de l'intérieur de son corps. Qu'Allah l'accueille au rang des martyrs. Qu'Allah tabaraka wa ta'ala donne la patience et l'endurance à l'Hajj Mustafa, ainsi qu'à l'ensemble de sa famille. Qu'Allah les aide à supporter cette épreuve et fasse que sa famille se réunisse autour du papa et puis les aide à affronter les épreuves de la vie. Amin ya rabbil alamin. Allahumma arhamha, Allahumma aghfir laha, Allahumma arhamha wa afiha wa afu anha wa akrim nuzulaha wa wassi' mudkhalaha wa naqqiha min adh-dhunubi wal khataya kama yunqqa ath-thawb al-abyadu min ad-danas wa abdilha daran khayran min dariha wa ahlan khayran min ahliha waj'al qabraha rawdatan min riyadil jannah wa la taj'alhu hufratan min hufaril nar. Amin ya rabbil alamin. Nous avons également notre frère Arsalan qui a subi une opération récemment, une opération assez grave. Qu'Allah tabaraka wa ta'ala lui donne un prompt rétablissement. Nous avons aussi notre frère Mourad qui est malade. Nasalullah an yashfiyahu wa an yashfiya jami' mardana wa marda al-muslimin. Une sœur également qui rencontre des difficultés vous demande d'invoquer Allah tabaraka wa ta'ala pour elle afin qu'Allah lui facilite sa situation, de régulariser sa situation et lui facilite l'acquisition d'un logement. Qu'Allah lui donne la réussite dans ce bas monde et l'autre et facilite à toute personne qui rencontre des difficultés dans leur vie. Amin ya Rabbil Alamin. Allahumma ishfi mardana
وارحم موتانا وعاف مبتلانا واحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرت ولا عيبا إلا سترت ولا دينا إلا قضيت ولا طالبا إلا وفقته ونجحت ولا غائبا إلا رددت ولا ميتا إلا رحمت ولا مريضا إلا شفيت ولا مبتلا إلا عافيت ولا غائبا إلا رددت ولا مظلوما إلا نصرت ولا عازبا إلا زوجت ولا عقيما إلا رزقته يا رب العالمين. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا وقد يسرتها لنا وحققتها لنا بفضلك وجودك وكرمك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعمل مبرور وسعي مشكور وتجارة لن تبور برحمتك يا عزيز يا غفور. اللهم تقبل منا الصيام، اللهم تقبل منا القيام، وتقبل منا صالح الأعمال برحمتك يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن. اللهم أصلح أولادنا، اللهم أصلح بناتنا، اللهم أصلح زوجاتنا، اللهم أصلح شبابنا، اللهم أصلح شيوخنا، وأصلح مجتمعنا، وأصلح ذات بيننا، وأصلح فساد قلوبنا، وأصلحنا يا رب العالمين. اللهم وحد كلمتنا وصفوفنا، وانصر إخواننا في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخواننا في مشارق الأرض ومغاربها وكلهم وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا برحمتك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالدي والدينا ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين، عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.